Malawi. Welcome to Zona Zeni Zeni. The home of latest and well-articulated news plus information. Please subscribe. Amalawi anandituma kuti ndiafunse wolemekezeka anduna Vitumbiko Mumba kunena kuti mukudziwa kuti kuirovo munapita kuja zikuoneka kuti mpaka na pano sugar be sakupezeka, Amalawi akuvutikabe. Komanso funso limene mafuna lipitirire ku Salima Sugar amunatiuza kunena kuti muyamba kugaya nzimbe pa 19 March. Ndiye chikuchitika ndi chani? Sugar amene mukugaya ku Salimako akupita kuti fazi kuoneka kuti mziko muno sugar mulibe umboni ndi mtengo wa sugar. Tidamva kuchokera kwa anduna Vitumbiko Mumba kunena kuti kuirovo ayamba kugaya sugar chama 27 April, koma tikaona zimene zikuchitika mtauni muno zomvesa chisoni. Kupezeka kuti mastore amene anthu amakapikula sugar yo mulibe. Ndiye bafuna Amumba mwina amupezerepo mwayi popeza mmatha kulemba pa sambalano ya mchezo mwauza Malawi kuti sugar usalima amene apanga Salima Sugar akupita kuti ife adatiuza adayankhula ndithu momveka bwino kuti ntchito yopanga sugar kumeneko izayamba pa 19 March. Ndiye unondo May sugar sakupezeka. Kuirovo mudatiuza kunena kuti sugar mutakweza mtengo mmata azipezeka, ndiye sugar mwakweza mtengo sakupezekanso. Ndiye popeza airovo tikalembera kalata amakana kuyankha, amati anduna azibwera kapena aboma. Ndiye Amalawi lero akukumbusani Vitumbiko Mumba kunena kuti Amalawi amakudalirani, aziti ndinu kuti anthu asiye Amalawi asiye kudalirani, sugar kulibe, zafikanso kuti wabwerera pompa pa 5000. Amalawi akuvutika. Ndinanena poyambirira pacha kunena kuti zokambirana za mkumano uno zambiri zigonera pa chiyankhulo chimene ambiri timamva chimene chichewa pa chifukwa chonena kuti nkhani ili pano njofunikira kwambiri. Nkhani ili pano imakhuza dziko, imakhuza Malawi tonse. Ndiye mundilole kuti nditambasule zimene ndawerenga mu chiyankhulo cha Samunda Jija muchichewa. Chikalata chathu chili pamutu onena kuti tikanisise kwa mtunthu mavuto amafuta okonzedwa mwadala. Bungwe lanu la SIDED likupempha Amalawi wonse kunena kuti aonesese kuti ndondomeko zogula komanso kubweretsa mafuta mdziko muno zikuchitika poyera mosabisapo kanthu, komanso mosatira malamulo onse ndi ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa zakagulidwe ka mafuta Malawi muno. Pempho limeneli likubwera polingalira kunena kuti boma lakhazikitsa ndondomeko ina yatsopano yogula mafuta yomwe ikumazera mgwirizano pakati pa boma ndi boma. Mbuyomu dziko la Malawi limadalira ndondomeko imodzi yokha imene nkuyitanisa akufuna kwabwino kapena kuchita malonda kuti apikisane kuti tipeze anthu oti azitibweresera mafuta. Padakali pano bungwe la SIDED likumemanso Amalawi wonse kunena kuti tikakamize boma ili kunena kuti ndondomeko yogula mafuta kuboma ikakhazikika nthawi yomweyo tifunse kunena kuti mtengo wa mafuta utsike. Nchachiziwikire kunena kuti katundu amene mwagula motsika mtengo amayenekanso kusika mtengo. Koma chofunika kuti Amalawi achigwirizise pa nkhani imene nchonena kuti zinthu zambiri zimakwera mtengo mziko muno mafuta akakwera mtengo. Choncho nchachiziwikire kuti tikakakamiza boma ili kunena kuti kuzera mu G2G isise mtengo wa mafuta, ndiye kuti nthawi yomweyo mtengo wa zinthu zosiyanasiyana mziko muno usika. Komanso timafuna taachenjeze Amalawi kunena kuti pano tikuyankhula pano bungwe la Mera lili ndi ngongole pafupifupi 1 trillion Malawi kwacha. Ngongole imeneyi yakhala ikungounjikana kuyambira mchaka cha 2020 popeza kuti ndalama zimene amayika padera Amera zonena kuti zithandizira kusintha kwa
mitengo ya mafuta kuti kusamaonekere komanso kusamakuze anthu amene amagula mafuta ndalamazo zidatha. Padakali panopa kumerako sakugona tulo, akukonza ndondomeko zonena kuti 1 trillion imeneyi inu ndi ine Amalawi tiyipereke, imene ndi ngongole imene tili nayo kwa anthu amene amabweresa mafuta mdziko muno. Ndi chake musamadabwe mukamamva anthu ena akunena kuti tikweze mtengo wa mafuta pa zifukwa zosamveka bwino zomanena kuti mafuta kumabedwa kumapita maiko ena. Zoona zake nzonena kuti anthu adalekerera sadathugwire ntchito yobwino, ndiye m'malo mwake moti tipite tikafunse kuti kodi amene anapanga zimene zindani, kumera alikapakalikiliki kumema anthu osiyanasiyana kuti akakamize kuti mtengo wa mafuta ukwere. Chomvesa chisoni manyazi nchonena kuti ngakhala kukakamira izi chaka chatha ndi chaka chino mitengo ya mafuta yakhala ikusika maiko mosiyanasiyana. Ndi kuyankhula pano ku South Africa mtengo wa mafuta watsika. Kodi chikuchitisa kuti pakhale ngati pali mpungwepungwe pa nkhani ya kagulidwe ka mafuta ndi chani? Ndimafuna Amalawi nonse mudziwe kunena kuti kudzera mu ndondomeko imene mtsogoleri wa dziko lino President Lazarus Chakwera adalamula, komanso tidaona nyumba ya malamulo kupanga lamulo latsopano loti mafuta azigulidwa ku boma ndi boma linzake. Gulu la anthu limene lidasogozedwa ndi mlembi ku nduna wa zamphamvu ndi magesi, engineer Afonso Chikuni, adapita ku Dubai pakati pa 9 ndipo adabwerako pa 15 Marichi. Kumeneko amakakambirana ndi kampani za mafuta za maiko, popeza kuti lamulo latsopanoli likunena kuti boma lizigula mafuta osati kwa madobadoba koma zigula kwa kampani zimene zimapanga mafuta m'malo moyimira maiko akwawo. Kulendo kumeneku Amalawi anzanga mafuna kuti mutchere khutu mumve kunena kuti kwabwera mitengo yonena kuti ngakhale maiko oyandikana nafe akusilira, koma chomvesa chisoni chonena kuti mitengo imeneyo yangokhala sidayambe kugwira ntchito, pamene maiko ena amene anapita kumeneko mbuyo mwa ife, maiko ngati Mozambique ayamba kugula mafuta otsika, dziko ngati la Kenya ayamba kugula mafuta otsika. Ulendo umenewu wa ku Dubai umene unali ndi anthu osiyanasiyana koma unasogozedwa ndi Afonso Chikuni amene ndi mlembi ku nduna wa mphamvu za magesi, udakumana ndi kampani ya Kuwait imene amayitchula kuti KPTC, imeneyo ankanena kuti mafuta azitigulisa kuti tilipire mu masiku 90. Mafuta amenewo azigulisa pa mtengo wa pakatikati wa 51.66 dola ya America pa tani imozi ya mafuta. Ndiye musazunguzike mutu tikati 1 ton ya mafuta masamu ake ndina kuti 1 ton iyo imakhala malita 1000. Choncho mungo singopanga times kapena kugawa. Ndiye kampani yomweyi ya Kuwait KPTC akati atipase mafuta omwewa koma pa masiku oti tipereke ndalama ija mochulukirapo pa masiku 180 amayeneka kuti tiziwalipira 62.56 dola ya America pa tani iliyonse. Kumenekonso adakakumana ndi mamulumuzana kampani ya ku Saudi Arabia Aramco imene adanena kuti pa ngongole ya masiku 90 tizilipira mafutawa pa mtengo wa pakatikati wa 52.12 per metric ton, imene ndi 1000 liters. Koma kampani imene ya Aramco akatipasa mafuta omwewa ku masiku ochulukirapo kuti tilipire mu masiku 180 tikuyeneka kumalipira 63.24 pa malita 1000 ena aliwonse. Komanso sadalekere pomwepa adakumana ndi kampani ya OQ Trading imene ndi ku dziko la Oman, imene adanena kuti akatipasa ngongole ya masiku 90 mafuta amene wa tizilipira 64.47 pa malita 1000 ena aliwonse. Ndipo kampani yomweyi ikatipasa mafuta pa masiku 180 ngongole imeneyo tizilipira
$74.53 ya America pa malita 1000 ena aliwonse. Ndifaa chani tikunena kuti mitengo imeneyi ndiyo pasa mojo. Tikunena zimenezi chifukwa kuti padakali panopa mafuta amene tikugwiritsa ntchito mdziko muno akuchokera ku kampani imene amayitchula kuti Adax, koma amenewa tikumalipira $175 ya America pa metric ton iliyonse, that is 1000 liters. Ndiye mutha kuona kunena kuti padakali panopa tikulipira 175. Mukabwerera kuyang'ana ku ndandanda wa nambala ndi machula zija, ngati kuli nambala yayikulu sindikukhulupirira kuti ikufika ndi $100 yomwe, kulibe imene akuti charger kufika pa $100. Ngati pali mtengo wokwera kwambiri pamene pacha ndi kampani imene yomalizayo imene akuti charger 74.53. choncho nchachiziwikire kuti tika yamba kugwiritsa ntchito ndondomeko imeneyi yogula kuboma tizipulumutsa ndalama zopitirira mwina 120 pa dola iliyonse ya America. Komanso ndimafuna tinene pano kuti nthawi ija zinthu zitafika movuta kwambiri pakati pa October, November ndi December, kudapangidwa ganizo lonena kuti kugulidwe mafuta amenewa adagulidwa ku kampani ya Gulf Energy Limited imene imachita ubwenzi kwambiri ndi dziko la Kenya. Mafuta amenewa tinawalipira pa $195 ya America amene ndi petrol, pamene diesel timagula 188 pa 1000 lita iliyonse pa dola ya America. Ndiyeno ngakhale munthu amene saziwa masamu, ngakhale munthu amene saziwa business, palibe munthu angakakamizike kumakakamira kuti azikagula katundu wa $188 pamene tindi katundu yemweyo kwina kukalika kutuza kuti akatigulisa $74. Mukayang'anisisa kuchipa kwa ndondomeko imeneyi mungayerekeze kuti mwina nkatatu konse kuyerekeza ndi ndondomeko zimene tikugwiritsa ntchito pano, komanso ndondomeko ya mafuta amene anagulidwa mu November amene anafika mdziko muno mu January kuzera kutanga. Zinali zomvetsa chisoni ndi manyazi kunena kuti Amalawi tinanamizidwa, ndipo mpaka na pano Amalawi ambiri akukhulupirira kuti mafuta amene aja anachokera ku Gulf Energy Limited ndi ya government to government. Malinga ndi lamulo laso pano limene likugwiritsa ntchito boma pano limene linapangisa kuti tisinthe kagulidwe ka mafuta kapena tionjezere njira ina, tikati government to government kapena boma to boma, lifunika kuti mgwirizano mbali inayo tipange ndi dziko loti kumeneko amapanga mafuta, amawenga mafuta. Ndiye tonse ku Kenya tikukuziwa, mwina inuyo amene mmasogolera nikuti imene yana government to government, tipite ku Kenya mukatilozere pamene pali chisime cha mafuta, ndibwereze pamene. Zinali zomvetsa chisoni kuona nduna ya boma inakwera ndege pano kupita kutanga kuna kuti akalandira mafuta government to government. Pamene chikhalirecho mukaone mabuku amera imeneja inali emergency procurement kapena kuti on spot, palibe pamene alemba po G to G, chifukwa ku Kenya ako kulibe zisime za mafuta. Ndifa yake anthu awa sanapite ku Kenya ukasaka mafuta, sanapite ku Zambia ukasaka mafuta, sanapite ku Mozambique ukasaka mafuta. Famadi mayiko amene kulibe zisime, anapita ku dziko limene mayiko amene kuli zisime uku kwa Aluya. Choncho nkulakwa kumauza Malawi kunena kuti mdziko muno munabwera mafuta a G to G. Kodi padakali panopa ndale kapena masamu amene akuchitika tinjomba limene tikuchitika pansika tikukhuza bwanji ntchito ya mafuta mdziko muno? Ndimafuna Amalawi adziwe kunena kuti ife asidedi ndokhumudwa kunena kuti anthu ena amphamvu ku State House akumagwiritsa ntchito molakwika banki yayikulu ya reserve kunena kuti mdziko muno muzioneka ngati kuti zinthu sizikuyenda bwino pa nkhani ya mafuta. Chifukwa chandi kuyankhula zimenezi, tikuyankhula pano tili ndi kampani zingapo zimene zinapasidwa ma contract obweretsa mafuta mdziko muno kale. Mwachisanzo Camel Oil idapasidwa contract mu 2021,
Augustus idapasidwa contract mu 2023 ndipo Adax idapasidwanso contract mu 2023. Onsewa ali ndi mafuta kuti abwerese mziko muno. Koma chifukwa chani mafuta kulibe sakubwera? Nkhani ndionera kuti ndalama yakunja tilibe. Ndiyeno popeza kuti ili ndi dziko muli miyoyo ya anthu zikathina anthu amakhala pansi kukambirana, anthu atakambirana ndi kampani zimene zimatibweresera mafutazi adapempha kuti azitipasa ngongole yoti isamapitirire $40 million ya America. Ndiyeno anthu oyipawa aku State House wa amene akuziganiza kuti ali ndi mphamvu koma pabaludi panalibe zimene amachita amakaopseza governor wa Reserve Bank kunena kuti uzinena kuti forex palibe. Ndiyeno ngongole ija ikumachulukira ifecho kuti we have got a country to run. Anthu awa nga business inde kumasangatisiye kuti mziko mukhale mopanda mafuta. Ndiye amatipasa pa chikhulupiriro kuti mwina atipasa. Ndikuyankhula pano pa mulingo wanatipasa wa $40 million uja taupyola tili ndi $72 million ya America yoti tuwapase. Ndi chake ena anena kuti ifenso umene timabwereka mafuta kuja akutikana ndifake maona kuti mziko muno mafuta mulibe. Kuti muziwe kuti zamachita kukonza dala mungwirizano wa mafuta oduluaja ochokera ku Gulf aja amene timawagula pa 195 kwacha $195 petrol ndi $188 diesel. Atangopanga mgwirizano umene uja mu November mu sabata ziwiri zokha company manager ya Gulf Limited inalipidwa $37 million ya America. Nthawi imene amalipira agafuwa nkuti makampani tachulaja kuli ndalama zawo za nkhani koma samapasa. Cholinga chawo akufuna kuti mziko muno muzibwere chipwirikiti nkhani ya mafuta anthu akayamba kudandaula ndi anene kuti tipitenso kwa omwaja agafu. Pamene ndinakati kuti mafuta agafu mukayang'anisisa kunena kuti adachokera ku Kenya 120 km kuchokera ku Mombasa kufika kutanga. Kuchoka kutanga kuzafika ku Dar es Salaam is about 200 km. Koma mafuta omwewo ku Kenya amawagulisa pa $80 per metric tons. So mutakuona kuti zinthu zonse zimene zikuchitika hapa kuvuta kwa mafuta aku ndi zinthu zoti anthu ena ake angokonza kuna kuti azipindula pamwamba pa mavuto a Malawi. Kupita chisogolo popeza tabwera pano poyera kuzafotokoza chimene chopangisa kuti mafuta azisowa mziko muno, nchonena kuti anthu akufuna apitirire kugula mafuta odula kuchokera ku Gulf Energy Limited. Ife asidedi sitimango yankhula zinthu zopanda umboni. Kalata ilipo popeza kuti ndondomeko ya G2G boma to boma imafunika kuti boma la Malawi likhale ndi oliyimirira wathu ndi Nokma. Mmene anduna aza mphamvu ndi magesi a Ibrahim Matola amalemba kalata malinga ndi gawo 6A ya mlaso pano la mafutali adanena kuti boma la Malawi lasankha kampani ya Nokma kuti izitiyimirira izikayankhula ndi ma kampani ena amaboma akunja ngati ku Kuwait. Koma mkalata yomweyo adanena kuti tipitirirenso kugula mafuta ku Gulf Energy Limited. Mafuta odula omwaja ndi mafuna ndikufunseni kuti andunawa akupanga za Malawi kapanga akupanga za ndani? Kodi kusiyana kwa mitengo kumeneko zoonadi nkumaka kamene kuti tikaka kamene kugula mafuta ku Gulf Energy Limited kumene kunkuwaganizira Malawi? Ndeti kamanena kuti mafuta amene akusowa mziko muno zinthu zochita kukonza nkhani zake ndizi zili pano. Ndinapereka ichi chisanzo chifukwa mwina tikabwera pano kumayankhula anthu amaona ngati tangobwera kuzangolubalubwa. Ife asidedi zolubalubwa sitipanga nawo. Tikamayankhula timayankhula kuti zimene tikuyankhulaza umboni tili nawo. Amene afuna kuti susa atisuse, akamasusa abwerenso ndi umboni wake. Kupita chisogolo bungwe la sidedi malo mwa Malawi likufuna zinthu izi zichitike. 1. Kukhale kauniuni ku kampani ya boma ya mafuta ya Nokma amene ayambe
mchaka cha 2018 kuzafika pano. Amalawi afuna kudziwa kunena kuti kuchoka chaka cha 2018 kodi bungwe la NUCMA lagwira ntchito zake motani, ndiye kukhaleka uni pa Chingereza amanena kuti forensic audit. Forensic audit ichitike ku bungwe limene la NUCMA. Chinthu chachiwiri, mosataya nthawi tikufuna boma la fotokozere mtundu wa Malawi kuti kodi ndondomeko ntchito yogula mafuta kuboma tuboma G2G ili pati. Nchachiziwikire kuti amene akwenera kutayankhula ku mtundu wa Malawi ndi Ibrahim Matola amene ndi mphamvu, ndi nduna ya mphamvu ndi zamagesi amene timalipira kuzira misonkho yathu, atiuze mwina tikanakonda tikamamaliza press briefing ino nawonso apange press briefing yawo mazulu ano kuti atiuze kuti kodi ntchito imeneja ili pati. Ngati akunyasidwa nayo mfundo imeneyi kuli kwabwino kuti atule pansi udindo, chifukwa akajanyanyaza akakamiza kunena kuti atule pansi udindo wawo. Chinthu chachitatu, tikufunsa Dr. Lazarus Chakwera kunena kuti excuse me, kunena kuti athese makomiti amene anakhazikisa chifukwa kuti kuganiza kuti ntchito yawo agwira. Ndi kunena pano nzokhazikika kunena kuti amene aziyimirira boma la Malawi pa nkhani ya kugula mafuta pa G2G ndi NUCMA. Ndiye tuganiza kuti palibenso ife kuti tikhale ndi makomiti ena onse popeza malinga ndi malamulo a dziko lino wogula mafuta wadziwika, NUCMA kukula kaswiri agwira ntchito yawo malinga ndi malamulo. Choncho tikuwapempha msogolo wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kunena kuti masiku 7 akubwera aonesese kuti makomiti onse amene anakhazikisa atatu aja athesedwa kuti NUCMA ipitirire kugwira ntchito zake. Chinthu china chimene Malawi nonse akufuna kwabwino, amene inu eni mazifunira zabwino komanso mafunira zabwino dziko lino, nchona kuti mukonzekere kunena kuti anduna azamphamvu ndi za magesi akatiuza siku imene G2G kuyamba amera atiuze mitengo ya sopano yogulira mafuta yomwe ndiyotsika malinga ndi imene mwamvera mitengo ija. Sitikuyembekeza kuti lita ya petrol izipitirira 1000 kwacha. Ndikunena pano maiko ena ali akangalika kutengera chisanzo chabwino cha ife, ndiye palibe chifukwa choti Malawi kuno tizigulira mafuta motola. Ndisanapitire ndili pomwepo nkhani yomanena kuti mafuta akwere mtengo chifukwa chokuti smuggling kuti mafuta athu kuzembesedwa ni nkhani yosamveseka, chifukwa chona kuti mziko muno tili ndi nthambi zimene ntchito zawo nkuonesesa kuti mziko muno muli chitetezo amene amalipidwanso ndi ndalama zochokera ku misonkho ya Malawi. Choncho nkhani yonena kuti mafuta akwere chifukwa chokuti mafuta akupita apangidwa smuggle imene ndi yosagwira komanso ndi yosavomerezeka. Pomaliza penipeni ndimafuna ndinene pano kuti zimene tafunsa zija tifuna zichitike pasanathe masiku 7 amene akubwera. Pakakhala njomba kapena kunyalanyaza kwa mtundu wina uliwonse, ife tiwamema Malawi kuti tiyambe kupanga zionesero za dziko lonse kukakamiza kunena kuti mafuta atsike komanso kukhaleka uni ku bungwe limeneli la NUCMA kuphatikiza ndi zonse zimene tapempha zija. Mosindika ndimafuna ndinene poyera pano kunena kuti musanamizidwe ya Malawi, ndondomeko yogula boma mafuta kuboma sidayambe sidachitike. Ndifuna tabwera pano kuti atiuze kuti tiyamba liti, koma mu mabuku malingaliro anthu amene akugwira ntchito imeneyi anayerekeza kuti pofika pa 31 March akhala kuti zonse zokonzekera sa amaliza, ndondomeko zonse zili malo, ndipo mwezi woyambirira kuti tikanagula mafuta ochipa Malawi muno unali mwezi wa April. Ndifuna kitayibwesa nkhani kwa ino wa Malawi kunena kuti kukhanga kuti pali tinjomba tadaladala tajera anthu ena afuna apindule pamwamba pa mavuto. Choncho lero mukamumva wina akukamba kuti afuna akagule mafuta ku Gulf Energy Limited, mafuta odula pamene mafuta otsika alipo, amene mumudabwe mumufunse kuti kudiwe cholinga chako ndi chani, uko Amalawi adakulakwira chani. Ndichenjeze pano kuti kusidedi simakamba nkhamba kama
amene afuna kususana nafe abwere, koma akamabwera abwere ndi umboni ogwirika chifukwa zonse zimene tikuyankhula apa zili ndi umboni. Koma uthenga omaliza kwa Amalawi nkunena kuti tisadeke kwambiri pa nkhani ya mafuta. Mlandu wopanda mboni ndovuta, sindili ndekha, ndili ndi azinzanga, ndimafuna mundilole ndipereke 30 seconds kwa anthu amene ndinawo pano kuti aphere mphongo pa chikalata chimene ndawerenga mu chiyankhulo cha Chingerezi komanso ndatanthauzira mu Chichewa. Kenako ndipereka bwaloli kwa inu eni msonkhano uno kunena kuti mutifunse mafunso. Omega. Zikomo kwambiri. Mafuna kuti Amalawi tiye tigwirane manja chifukwa chilichonse chimambira pa mafuta. Mafuta akakhala kuti ndotsika mtengo ndikuti chilichonse chikhalaso chotsika mtengo. Koma mafuta akakhala kuti ndokwera ndikuti chilichonseso tidzigula mokwera mtengo. Ndiye tiyena Malawi ndithu zimene zitisazisekerere sango ziyang'ana ayi tigwirane manja kuti mafuta ndithu atsike mtengo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri mayo Omega siku komanso tili ndi abitisidedi mwina nkukhala ndi mawu. Zikomo kwambiri ndipo ndizoona di ku Dubai kunapiridwa Amalawi anali ndi tcheru kudikilira kuti kubwera zotani kuti ife tipanga chani. Komano kunapezeka kuti maiko ena azathu amene anapita mochedwa kumeneko anapezeka kuti mafuta awo atani kodi atsika mitengo, pamene kwathu kuno mpaka lero mitengo sinatani kodi sinatsike. Ife timadikilira ndithu ndipo tidikira kuti mafuta awo atsike mtengo. Sichazeru ukagula mafuta odula pamene mafuta wochipa alipo. Izizi ni zosatheka, koma tufuna ndithu kuti mafuta awo atsike ndithu mtengo. Komanso mwayankhula Amalawi kuti izi mupanga ndipo mukwanitsa. Mukamanda upanga izi ife tipanga mademo ndipo tikuti izi zitheke chifukwa maiko azathu zatheka kale. Ndipo mafuta akatsika mtengo katundu wathu ambiri tigula motsika mtengo, koma mafuta mukakagula odula ife tivutika tipitirira kuvutika dziko lathu lino nanga simukothamangira zinthu zodula pamene zochipa zilipo. Zikomo kwambiri. Kuyankhula kumeneko kosapindira ndevu nkamwa sichoncho. Ndiye ndibwereze popeza manena kuti mphini yobwereza ndimene imacha. Tikunena kuti tifuna anduna azamphamvu za magesi atiyankhule ku mtundu wa Malawi kuti kodi ndondomeko yatsopano yogula mafuta a G2G iyamba liti. Amera anduna akatiyankhula mutiuzenso kuti kodi mafuta ochipawa Amalawi tiyamba kuagula liti. Tikunenanso pano kuti ku Nokma imene ndi kampani ya Malawi yogula mafuta kumeneko kukhale kauniuni kuunikidwe kuyambira mu chaka cha 2018 kusafika pano. Chinthu chinanena kuti Amalawi mukane wina akamanena kuti iye aitifa tikweze mtengo wa mafuta ameneyo afuna kuti tipereke ngongole ya 1 trillion imene inabwera pa zifukwa zake siti kuzimvesa ayi. Choncho nkhani imene inabwera pano kuti zakuuzeni ndi nkhani yowalirira Amalawi. Ndiye ku Malawi kuno kuli kukubwera kachinzimuzimu kuolekerera zinthu. Ndanakale kuti masiku awiri apitawa ku South Africa alengeza kuti mtengo wa mafuta watsika. Siku wayambaka mafuta akhala kutsika. Koma ndikudabwa kuti ku Malawi tikumadandaula kuti katundu wakwera mtengo, tikumadandaula kuti Malawi tikuvutika pamene gwero lake ndikunena kuti tikulekerera anthu adyera kumapanga zimene akufuna. Tisalolere, tisavomere kuti wina azikagula mafuta odula, mafuta omwe azikagulisa kwa Malawi modula pamene mafuta ochipa apezeka. Zikomo kwambiri. The floor is open. As per the tradition, you be identified and you introduce yourself, then